Hari Rabu. Tua. Jadi, ibenaken kami rende lebe kita i bas 3 ras 13, pulung kal kami kerina enda ipandu pertuata, sada ras dua. Susah kap si ngelayasi, salsali pusuh kami, layasi ukur kami, penganan teguhna, kiniteken tepaguhna. Mari ras kita ertoto. Tetap Tuhan kami ngataken bujur man bandu. Bicara bagenda pe Tuhan situasi tengah-tengah bangsa, tengah negara kami enda Bapa. I bas enda Tuhan, khususna kami ertoto nandangi runggun kami, runggun Tiga Baru enda Tuhan. Siniban kami Bapa, i bas wari enda, i tengah-tengah gerejandu, gereja kami Tuhan. Iban kami Bapa, gua situasi tengah-tengah kami, perpulungen kami runggun Tiga Baru enda. I bas setor kami masing-masing serunggun Tiga Baru. Jenda Bapa kami ertoto kuakap. I bas situasi bagenda pe Tuhan, tetap kami la lupa ertoto man bandu Tuhan. Iban kami Bapa kari jenda, urati kami kerna katandu. I bas pemenana pendungina kari pe Tuhan, acara si iban kami, iban gerejandu enda Tuhan. Tetap Kam hadir, ermulia Kam Tuhan bage me sura kami. Tek kami Tuhan, Kam hadir bas tengah-tengah gerejandu enda, gereja kami enda Tuhan. Bapa, sampati kami, kami rusur Tuhan, tetap kami lupa nandangi Kam. I bas kerina acara enda pe kari Tuhan. Pasu-pasundu kami kerina picer dahin enda. Gelah berina Bapa enda terlaksana alu mehuli bage me sura kami. Enda me Bapa silaksanaken tengah-tengah runggun gereja kami, gereja Tiga Baru enda. Tuhan, jenda pertoto pe kami nandangi PPR kami bas runggun Tiga Baru enda Tuhan, silaksanaken si bagenda situasina pe Tuhan. Teka Bapa Tuhan, Kam si nuduhkenca kerina. Malem ate kami Tuhan, malem ate kami. E maka ibenaken kami gi acara enda. Iendesken kami saja ku tan Tuhan saja. Melala si pindo kami Tuhan. Enda Bapa iendesken kami toto i bandu. Arah Tuhan kami Jesus Kristus, Juru Selamat kami, kami si nggeluh enda. Amin. Ya, jadi serahken kami man kam diaken kami, apai kam, enggo banci persilaken kami. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, i ja i bas wari sendah kita i bas PJJ Kanan nari mereken kerna pelayanan untuk perpulungen jabu-jabunta i bas wari si pagi. Jadi, turang ras senina i bas perpulungen ni Yesus Kristus, i ja minggu enda minggu pendidiken, e me temanta mpegegehi kiniteken alu pengajaren. Si man ogen e me Titus 1 ayat 1 seh 4. Mari radu ras kita ngenen Pustaka Si Badianta, i jenda aku ngogekenca. Surat enda i bas aku nari. Paulus, persuruhen Dibata dingen Rasul Jesus Kristus. Aku ipilih Dibata jenari isuruhNa mpegegehi kiniteken anak-anakNa si terpilih janah mabai ia ku si ngena ate Dibata rikutken pengajaren agamanta, si erpalasken pengarapen kerna kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin enggo ipadanken Dibata man banta, ope denga lit paksa-paksa Dibata labo erbual. Janah i bas paksa si itetapkenNa, enggo ipetangkasNa kegeluhen e arah kataNa. Enda me si niendeskenNa man bangku. E maka kupembarken kataNa e bekas persuruhen Dibata si engkelini kita. Surat enda man Titus, anakku si tuhu-tuhu, rikutken kinitekenta ersada. Dibata Bapa ras Kristus Jesus si engkelini kita mereken lias ate ras kemalemen ate man bandu gelah. Sibar enda me. Turang ras senina i bas perpulungen ni Yesus Kristus, i ja i bas oratenta perpulungen PJJ i bas wari si pepagi e me mpegegehi kiniteken alu pengajaren. Genduari e me Minggu Pendidiken, Hari Pendidiken Penjemaaten TK PAUD. Senina ras turang i bas perpulungen Yesus Kristus, e me i bas kitab Titus enda ituriken Rasul Paulus man Titus. Titus enda e me sekalak si nguda denga, janah ia e me kalak Junani si tutus. Ia me teman Rasul Paulus guna pembarken Berita Si Meriah. Jadi enggo sieteh pe maka genduari Minggu Pendidiken lit bukunta, e me buku Pustaka Si Badia. Buku Pustaka Si Badia enda me i je Perjanjian Lama ras Perjanjian Baru. Kai isina Perjanjian Lama ras Perjanjian Baru? E me janji-janji Tuhan. Janji-janji Tuhan. I bas kitab enda kerina isina e me janji Tuhan man kerina manusia si tek man Tuhan. Man kerina manusia si tek man Tuhan. Jadi enggo sieteh maka Minggu Pendidiken enda guna ngingetken kita kerina manusia, kita kerina si erkemalangen man Tuhan. Segelahna min arah kita erkiniteken man Tuhan, arah litna buku Pustaka Si Badia, arah e sidatken kepentaren si rehna bas Tuhan nari. Kepentaren e uluna bas Dibata nari. Tapi pendidiken uluna bas manusia nari. Pendidiken enda kita erpendidiken sidatken bas manusia nari. Tapi senina ras turang i bas perpulungen Yesus Kristus, genduari ipersingeti kita. Uga kita ndidik, uga kita mpegegehi kiniteken anak-anak, kiniteken keluarga, kiniteken i tengah-tengah jabu. Uga kita enda merekenca. Adina sibereken kiniteken, sipegegehi kiniteken i tengah-tengah jabu, nandangi keluarganta, anak-anakta, maka ngasup kita mereken kiniteken napaguh arah Pustaka Si Badia. Adi enggo idatken anakta enda kepentaren e, ia enggo ngangkai kerna si jahat ras si benar. Iangkaina, apai harus si idalankenna kerna kiniulin kegeluhen. Adi kepentaren. Tapi adi pendidiken, sidatken pendidiken e, sekolah kita, meganjang sekolahta, pintar kita, belum tentu jadi pentar. Pendidiken sidat kita e banci salah mempergunaken. Arah beluhna kita sekolah, banci doni enda jadi ceda. Banci merusak nandangi kerina manusia. Adina la sipakeken kepentaren rehna i bas Tuhan nari. Emaka i jenda senina ras turang i bas kekelengen Yesus Kristus, si eteh i bas ogenta ndai, uga Rasul Paulus mereken kata mempersingeti Titus, uga makana banci kerina masyarakat penduduk i Pulau Kreta banci jadi reh ulina. Jadi reh ulina. Sebab enggo si eteh, i bas Pulau Kreta enda nterem kal kalak jahat. Nterem kalak jahat. Adina la kin sibereken, sipegegehi kiniteken man anak-anakta, tentu ia murah ipengaruhi kalak jahat enda. Murah ipengaruhi. Tapi alu kita rusur ngajari anak-anakta gelah megegeh erkiniteken malang man Tuhan, tentu la ia ipengaruhi kalak jahat. Rikut pe ras jaman si genduari. Rikut ras jaman si genduari. Adina siidah uga keadanta genduari, mungkin banci lanai siinget mempersingeti kerna kiniteken man anak-anak. Banci lanai siinget radu ras ertoto ras keluarganta, erkite-kiteken PJJ pe kita secara online. Kebaktian Minggu pe kita secara online. Banci lanai sibuka Pustaka Si Badia. Banci lanai kita ertoto. Adina gelgel selama enda sebelum Covid, sekali seminggu lanai banci la sioge Pustaka Si Badia. Sekali seminggu lanai banci la situriken kerna Kata Dibata tengah-tengah jabunta. Tapi rikut ras keadaan enda, banci lanai. Banci lanai. Jadi uga kita genduari, enda me iajuk. Bage me Rasul Paulus man Titus, ipersingetina, uga makana banci perpulungen Kreta enda, kerina masyarakatna, banci erkemalangen man Tuhan, e maka iberekenna cara-carana. Adena man orang tua, man lansia, baik dilaki, baik diberu, bagenda bandu carana. Ipepulungndu ka ia, serap-serap bandu. Bage pe man anak singuda, ipepulungndu ka ia. Bage me ipersingeti Rasul Paulus man Titus. Senina ras turang i bas perpulungen Yesus Kristus. Kita pe bage. Marilah tetap siajarken man anak-anakta, man keluarganta, man kerina teman-temanta, kerna Kata Dibata, kerna Kata Dibata. Adina la sipegegehi kiniteken keluarganta, uga me kapndu pagi kita jadina? Jadi kai me kapndu pagi bangsa tena? Jadi kai me kapndu pagi anak-anak tena? Tapi adina kita rusur ngoge Pustaka Si Badia, i je me janji Tuhan man banta kerina manusia, sebab kita enda kalak si erkiniteken man Tuhan, labo pengikut Tuhan, tapi kai, kita enda enggo anak Tuhan. Kita enda anak Tuhan. Tuhan Bapanta, kita anakNa. Tentuna kita banci dat bagin. Kita sudah pasti dapat bagian dari Tuhan. Bagi kita man anak-anakta tentu lit bagianna si bereken, kita pe bage. Kita pe bage. E makana marilah sidekatken rusur dirinta man Tuhan. Ku je me pengulihenta. Ku je me sibereken rusur pingko-pingkota. Segelahna banci kerina keluarganta, kinitekenna, kiniteken tengah-tengah jabunta, reh tambahna, reh tambahna. Jadi, i jenda uga kita menjemaat kerna TK PAUD, kerna pendidiken. Adina labo kita tutus, labo kita rusur ngajari anak-anakta kerna petandaken Dibata man bana, tentuna pendidiken enda pe labo seh man anakta. Apai ka kapndu genduari, anak-anakta lanai erlajar sekolah, kita jadi guruna. Ai, lit nge tanggung jawabta kapndu sibereken man anak-anakta ndai guna erlajar. Ntah sikataken, "Labo kueteh, Nak, ena. Aku pe kap ko sekolahku bagenda kenca. Uga kap ko ningku ngajari engko." Ntah bage ninta. Ntah kita labo nggit berusaha. Labo kita nggit berusaha, "Ih, la kap angka anakku ndai ari. Ia la kap sekolah. Genduari lanai erlajar ku sekolah. Kai ka harus kupelajari?" Tentu kita pe orang tua harus belajar. Harus belajar kita. Makana banci ka sipeseh man anakta, banci ka siajari man anakta. Lang lanai erlajar anakta. Enggo kari ia dekahen ersepeda-ersepeda, main-main darat, kai kapndu tambah pemetehna. Jadi rikut ras keadaanta genduari, enda me kita ipersingeti. Ipersingeti kita genduari. Uga kita ngajari anakta, maukah kita belajar? Ntahken lit anakta sekolah, ia enggo SMP, kita tamat SMA, banci saja la sieteh uga ngajari anak-anakta. Tapi banci kita nungkun man guru. Banci kita nungkun, genduari. Genduari kita iajari. Nungkun kita man guruna, "Genduari lit pelajaren anakku bagenda, la kuangka. Uga kapndu guru bage?" Jadi enda banci kari nungkun guruna pe la singet. Nelepon guruna pe la singet. Seh ja kapndu pemeteh anak-anakta ndai. Jadi lit da kam anakta bas rumah, tukur rokok Sempurna tonakku, nina bapana. Tukurna, reh bapana ndai, sungkunina, "Uga enda anakku bacasa?" nina. "Oge, cubaken anakku," nina. "Rokok Sempurna," nina anakna ndai, sebabna suruhna ndai kai. "To tukur rokok Sempurna anakku," nina. Tukurna seh rumah, "Uga nina enda ngogesa?" nina bapana. Rokok Sempurna nina, e la tehna ngogesa, lanai tehna ngoge, enggo kelas 3 SD, apai ka me kak ndu gundari, lanai sekolah-sekolah, e maka bagenda me kerna turang senina, kerna keadaanta si gundari. Marilah kita tetap belajar, kita pe harus erlajar, anak-anakta harus siajari, anak-anakta e harus sibereken baginna untuk erkemalangen man Tuhan, untuk pegegehi kinitekenna. Ula kari kinitekenna pe lanai tambah, pendidikenna pe la tambah, la tambah kepentaren, la tambah pintarna pe, uga nari kari kapndu ya, ntah hancur nge kari kita. Jadi enda me ipersingeti kita i bas perpulungen jabu-jabunta enda, bahan perpulungen jabu-jabunta enda, gelahna banci min kita kerina radu erlajar. Kerina kita radu erlajar. Segelahna kita pe jadi pintar, anak-anakta pe pintar, kita pe jadi pentar, anak-anakta pe pentar, ngasup ia kerina nilahken kejahaten-kejahaten. Ngasup ia kerina ncidahken terang man kerina jelma sesuai ras jamanta si genduari enda. I ja keadaan COVID-19, ku japa pe kita la banci, kebaktian pe la banci, ku gereja ras-ras, sekolah, kuliah tutup kerinana. Jadi bagenda me turang ras senina, bapa nande, marilah tetap kita erpengendes man Tuhan, tetap kita ngoge Pustaka Si Badia, sebab je me janji-janji Tuhan man banta kerina anak-anakNa. Bujur. Ya, bujur i bas kesempaten enda, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Salam sehat. Ya, sekali enda temanta i bas PJJ-nta e mekap pegegehi kiniteken alu pengajaren. I bas proses pengajaren, tentu lit i je si jadi guru, lit i je si jadi murid. Adi bas ogenta Titus 1 ayat 1 seh 4 enda, banci siidah Paulus jadi sekalak guru i jenda. Guru ntah pe bapak rohani, nandangi anak muridna, anak rohanina, e me Titus. Adi kerna Titus enda enggo ikataken diakenta ndai, ia e me sekalak Junani, sekalak dilaki si nguda denga. Adi rikutken umur, mungkin ia lenga melala pemetehna adi ibandingken ras bapa rohanina ras guruna Paulus. Tapi arah ogenta ndai, kita banci erlajar. Kepeken i bas erlajar, i bas ndatken pengajaren e pe perlu ipraktekken. Artina enggo ndekah Titus rusur meritaken Berita Si Meriah ras Titus, sebab ia labo saja jadi anak rohani ntah pe anak bimbingen rohani Rasul Paulus, tapi ia pe jadi kawan sekerja, jadi teman sada dahin, teman sada kiniteken. Artinya, enda pe enggo jadi modal si cukup besar man Titus, gelahna ia pe banci ikut meritaken Berita Si Meriah, pembarken Kata Dibata. I bas paksa Titus ras Paulus i Pulau Kreta, enggo ieteh Rasul Paulus ras Titus kerna situasi si terjadi i Pulau Kreta. Bahkan i bas ayat bindu 1 ayat 12 ikataken bagenda, bahwasannya kalak Kreta perguak, pembohong, bali ras rubia-rubia si merawa, seperti binatang buas, kalak rangap si perkisat, dia pelahap, dia rakus, tapi pemalas. Lalu itandaina Dibata, tapi arah perbahanenna teridah labo itandaina. Artinya, enggo itandaina, enggo ibegina kerna Tuhan Yesus Kristus e me dalan keselamaten, tapi e la teridah i bas kegeluhenna. Artina, kalak si tading i Pulau Kreta enda langa jadi saksi si nggeluh, si ncidahken uga arusna lagu langkah selaku kalak Kristen. E maka penting iakap Rasul Paulus gelahna Titus perlu erbahansa makana uga gelahna jore perpulungen kalak si tading i Pulau Kreta enda. E maka terkhusus i bas ogenta enda perpulungen si nikelengi Tuhan, Titus 1 ayat 1 seh 4 enda, e me surat si isuratken Rasul Paulus gelahna Titus anakna banci tetap semangat. Artinya, idukungna arah surat enda, gelahna anak rohanina Titus enda tetap semangat i bas meritaken Berita Si Meriah. Aminna pe si terjadi i Pulau Kreta enda sangatlah kacau, sangatlah rusak. Tapi la saja mereken dukungen, tapi ia pe mpersingeti. Dibata Bapa ras Kristus Yesus si ngkelini kita, mereken lias ate ras kemalemen ate man bandu gelah. Kutadingken kam mbaru enda i Pulau Kreta, gelah ipecorendu dahin si perlu idungi. Lit piga-piga si arus ilakoken Titus i Pulau Kreta. Si pemena e me kap, ia arus ngangkat pertua-pertua i bas tep-tep kuta, gelahna lit si ngepkep perpulungen i je. Tentu si lagu langkahna mehuli, si banci jadi usihen i tengah-tengah rakyat ntah pe penduduk i Pulau Kreta. Janah ia pe perlu terus ngelakoken pengajaren, artina adi ia arus ngajar, tentu ia pe arus terus erlajar. Uga gelahna makana ia banci ngajar anak-anak seh ia enggo metua, e perlu iukurina. Seh paksa enda pe secara gerejanta GBKP enggo nge iperdiateken kerna pendidiken anak-anak, mulai kitik-kitik nari, ilitken TK, ilitken PAUD. E maka lit piga-piga runggun enggo lit TK ntah pe PAUD-na, termasuk Tiga Baru, enggo lit PAUD Gracia. Enda pe jadi sada tanda bahwasanna gerejanta GBKP, gerejanta Tiga Baru, enggo mperdiateken kerna pengajaren nandangi anak-anak. Ras pe pengajaren enda seh kal pentingna. Engkai maka seh kal pentingna? Sebab pengajaren me si mabai kita ku kiniulin. Si erbansa kita meteh kai si salah ras si benar, kai si mehuli ras si la mehuli, kai si arus ilakoken ras si la banci ilakoken. Arah ja pe banci kita erlajar, perpulungen si nikelengi Tuhan. Arah ja pe banci sidatken pengajaren. Tapi, adi siinget nina Johannes Calvin, gereja e me kap ibu rohani. Artinya, adi gereja ibu rohani man banta perpulungen, tugas gereja e me kap mereken pengajaren berita keselamaten. E maka arus me gereja tetap setia mereken pengajaren agama, pengajaren kerohanian, gelahna megegeh kiniteken perpulungen. E maka, i bas paksa enda pe aminna pandemi COVID-19, COVID-19 terjadi i belang-belang doni enda, secara gereja, secara GBKP, tetap kita setia ngelitken, ngelakoken PA, kebaktin Minggu, PJJ. Artinya, kita pe merasa penting kal pengajaren e i bas kegeluhenta. Sebab adi la kita ndatken pengajaren, tentu kita kurang pintar, tapi adi sidatken pengajaren, tentu kita reh pentarna, tambah pintar. Janah tentu la banci kita lupa, adi kita pe ndarami pengajaren, tentu e arus erpalasken erkemalangen man Tuhan. Sue ras Kuan-kuanen bindu 1 ayat 7. Si la banci la lit i bas kita e me mehamat ras erkemalangen man Tuhan. E maka, gelahna megegeh kinitekenta, tetaplah i bas wari pendidiken ntah pe minggu pendidiken si itetapken GBKP ras pe minggu penjemaaten TK PAUD enda, Jadilah pendidik si mendidik alu ngelakoken kai si jadi didikenta. Artinya, i bas cakap bahasa Indonesia, pengajar si melakukan. Bagi Tuhan Yesus si ngelakoken kai si niajarkenNa man ajar-ajarNa, kita pe erlajar arah didiken Tuhan Yesus, arah usihen Tuhan Yesus bage pe Rasul Paulus, si tetap mereken pengajaren si mehuli, gelahna tambah kinitekenta, tambah pe kiniteken perpulungenta. Enda kata Dibata si ipeseh kami, Tuhan Dibata si masu-masu kata enda. Bujur. Gundari seh paksana kita guna nehken persembahenta. Sibuka kitab ende-endenta nomor 315. Simpar tuhu pemerendu, siendeken kari seh asa dungna ibabai pertua kami. Gundari seh paksana kita bengket ku bas pertoton syafaat, ertoto kita. Tetap ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken kerina perdalanen kegeluhen kami, terkhusus i bas wari si sendah enda, kami lit i bas mejuah-juah, kerina dahin si dahiken kami, Tuhan, banci erdalan alu mehuli, kerinana erkiteken perkuah ateNdu. Bujur Tuhan, i bas kesempaten si lit, si enggo berekenNdu man kami, lako banci Tuhan mengadaken ibadah secara live PJJ online enda. Tuhan, enggo iorati kami kerna kataNdu. Tuhan si masu-masu kataNdu enda, gelahna Tuhan banci turah dingen erbuah i bas pusuh perukuren kerina perpulungenNdu si ikut muat bagin i bas ibadah PJJ online enda. Tuhan, i bas paksa genduari enda pe ertoto kami, i ja Tuhan, i bas sentisik ndai enggo ipersembahken kami, Tuhan, sada bagin persembahen kami. Tuhan, ula inenndu galang kitikna persembahen kami enda, tapi pasu-pasuNdu, Tuhan, bagi bunga si merim i adep-adepenNdu. Bahan makana gerejaNdu pe banci makeken persembahen enda alu payo bagi si ngena ate Tuhan, guna tole pembarken beritaNdu si meriah. Dingen si tading pe i bas kami, Tuhan, ipasu-pasuNdu, gelahna tole, Tuhan, arah si lit i bas kami pe tetap tama kemulian guna Gelar Tuhan nambahi pasu-pasu guna kegeluhen kami. Tuhan, i jenda ertoto kami nandangi kerina anggota ngawan perpulungenndu. Tuhan, si kurang sehat daging kulana, e me Nande Endah beru Pinem, Nande Irwan beru Tarigan, Bapa Niko Brahmana, Nande Elmi beru Tarigan, bage pe nandangi kerina anggota perpulungenndu si lit i bas Runggun Tiga Baru enda, si la tersinget pe gelarna Tuhan, si kurang sehat daging kulana. Tuhan, iendesken kami kegeluhen daging kulana si kote kempak Kam. Tuhan menjamah, Tuhan si masu-masu kerina proses pengobatenna, Tuhan Kam si nepa daging kulana, janah tek kami Tuhan, Kam ka nge si ngangkaisa guna kai si ibutuhkenna, guna kesehatenna e. Tuhan, ertoto pe kami nandangi kerina keluarga si ikut ngarak-ngarak muat bagin i bas nehken kekelengen atena nandangi kerina anak-anakndu si kurang sehat enda. Tuhan si mereken gegeh, terlebih-lebih gegeh pengarapenna kempak Tuhan, gelah la erleja-leja ia Tuhan nehken keleng atena, gelah alu bage Bapa ertambah-tambah kesehaten kerina kekelengenndu si adep-adepna. Tuhan si ncukupken kerina keperlun kegeluhenna Bapa. Tek kami Tuhan Kam ngangkai kerna kerina keperlun anak-anakndu enda. Tuhan, i jenda ertoto kami nandangi kerina ngawan perpulungen, gelah tetap lit i bas pengajaren si payo. Tuhan, la lit gegeh kengasupen kerina perpulungenndu. Iberendu kami hikmat kepentaren si rehna i Surga nari, Tuhan. Gelahna kerina perpulungenndu tetap banci ndatken kerna pengajaren si payo bagi si ngena ate Tuhan. Guna banci Tuhan ibereken kami ka pengajaren e nandangi anak-anak dingen terus kekempu-kempu kami. Gelah alu bage Tuhan arah kerina kegeluhen perpulungenndu tetap termulia gelar Tuhan si badia. Tuhan, i bas paksa genduari enda pe, la lupa kami ertoto nandangi Yayasan Pendidikan Kristen GBKP, Unit TK PAUD. Tuhan, arah enda pe tetap mindo kami man bandu, gelah arah Yayasan TK PAUD Gereja GBKP, la hanya anak-anak kami ndatken pemeteh secara formal, Bapa, tapi terlebih-lebih Tuhan dem pengarapen kami, maka anak-anak kami enda banci ndatken pengajaren kerna keleng ate Tuhan. Tek kami Tuhan, Yayasan Pendidikan Kristen GBKP enda pe tetap ngasup mpermuliaken gelar Tuhan, nehken pengajaren si payo bagi si ngena atendu. Tuhan, i jenda la lupa kami ertoto nandangi kerina Saitun Runggun Tiga Baru. Tuhan, ertoto kami, maka namin kerina Saitun kami pe, Tuhan, tetap lit i bas mejuah-juah, megegeh dingen paguh ia, Tuhan, terlebih-lebih i bas pengarapenna kempak Tuhan. Amin gia enggo metua, Tuhan, dingen enggo kote daging kulana, tapi ia tetap megegeh dingen dem pengarapenna man bandu, seh maka Tuhan i bas ia enggo metua pe, tetap igejapken dingen iidahna keleng ate Tuhan, janah Tuhan tetap si masu-masu kerina keperlunna, Bapa, la kekurangen ia, Tuhan, erkiteken Tuhan si ncukupken kerina keperlunna. Tuhan, i jenda pe la lupa kami ertoto nandangi kerina perpulungenndu i Runggun Tiga Baru enda. Tuhan, i bas masa pandemi COVID-19 enda, tentu erbage-bage, Tuhan, perbeben si arus iadapi perpulungenndu, tapi tek kami, Tuhan, kerina perbeben kami enda banci menahang, erkiteken iampeken kami kerina kempak Kam. Adina lit kin kami, Tuhan, i bas perbeben kerna masalah perekonomian kami, Bapa, i bas usaha-usaha kami si paksa genduari enda tersendat, Tuhan. Tuhan si masu-masu, amin gia kurang buaten kami paksa genduari enda, Tuhan, tapi tek kami, Tuhan, cukup ibahan Tuhan, erkiteken Tuhan, Tuhan kami si bayak, si labo erbahanca kerina anak-anakna kekurangen, tapi Tuhan tek kami, kami la pernah jadi ekor, tapi jadi kepala. Tuhan Yesus, i bas paksa genduari enda pe, la lupa kami ertoto nandangi kerina anak-anak kami, Tuhan. Amin gia si la tading ras kami bas paksa genduari enda, si tading ras kami pe, Tuhan. Tuhan si masu-masu, Tuhan, idahndu makana proses pendidiken si idalani anak-anak kami pe, Tuhan, ilakoken secara daring, Bapa. Tek kami, Tuhan, amin gia proses enda kurang memadai, kurang maksimal idatken anak-anak kami, tapi tek kami, Tuhan, kepentaren si rehna i bas Kam nari melebihi asa kepentaren si idatken anak-anak kami i bas bangku persekolahan. Sampatindu kerina anak-anak kami, Tuhan, gelahna anak-anak kami pe tetap penter ras bijak i teruh perkuah atendu. Sehat mejuah-juah kerina anak-anak kami, Bapa, i teruh tandu si melias. Tuhan Yesus, i bas paksa genduari enda, la lupa pe kami ertoto, Tuhan, nandangi kerina pendeta kami si ngelai khususna i tengah-tengah Runggun Tiga Baru enda, bage pe kerina pendeta kami si lit i Runggun Tiga Baru enda, vikaris kami, Tuhan. Tuhan, Kam si masu-masu jabuna, si masu-masu pelayanenna, si masu-masu kerina pencarinna, Tuhan. Bahan maka arah pelayanenna, arah jabuna, arah pencarinna, Tuhan, tetap idahna Tuhan si campur tangan. Tuhan si mereken sehat ia mejuah-juah kerina, Tuhan. Nandangi Nora, Naras ras anak-anak pe kerina, Tuhan. Tuhan si melawat gelahna kerina banci ermeriah ukur i teruh perkuah ate Tuhan. Tuhan, i jenda pe la lupa kami ertoto nandangi kami kerina serayanNdu, Tuhan, pertua diaken emeritus si lit i bas runggun GBKP Tiga Baru enda. Tuhan, mekuah atendu, Tuhan, amin gia proses pelayanan kami erkiteken dampak virus enda, Bapa, kurang maksimal, Tuhan. Tapi situasi si bagenda rupana, la erbansa kerina serayan-serayanNdu, Tuhan, erbahanca kote, erbahanca lanai semangat. Tapi tek kami, Tuhan, gegeh ras campur tangan si rehna i bas Kam nari. Situasi enda la erbahanca maka pelayanan kami berkurang, tapi Tuhan, ertambah-tambah pentar kami guna banci lebih maksimal i bas ngelai perpulungenNdu. Mekuah atendu, Tuhan, ipasu-pasundu pe kerina keluarga kami. Tuhan si mereken kerina isi jabu kami sehat mejuah-juah. Tuhan si masu-masu kerina pencarin kami, gelahna la kekurangen kami, Tuhan. Terpuji termulia Kam, Tuhan, arah kegeluhen kami kerina serayan-serayanNdu. Tuhan, i jenda pe la lupa kami ertoto nandangi kerina tim IT Runggun Tiga Baru. Tuhan si ersimulih nandangi kerina tim IT kami, Tuhan, si enggo nehken kerina pemetehna si lit guna banci ngelai, guna i bas pelayanan gerejaNdu, guna ibadah online, baik secara ibadah online Minggu, ibadah KKR, kerina Tuhan, PJJ pe Bapa. Tuhan, Kam si ersimulih man bana, bereken maka ia tetap sehat, mejuah-juah, la erleja-leja ia ngelai Kam, Tuhan, erkiteken igejapna Tuhan si campur tangan nandangi kerina proses kegeluhenna. Tuhan, i bas paksa genduari enda, la lupa kami ertoto nandangi pengurus PJJ kami, pengurus kategorial se-Runggun Tiga Baru. Tuhan, Kam si masu-masu kerina kepengurusen i Runggun Tiga Baru enda, bahan maka ia pe kerina tetap sehat mejuah-juah, Bapa. Kam si mereken kerina man bana rejeki si simpar, Tuhan, segelah Tuhan la erleja-leja ia ngelai Kam i bas segedang-gedang perdalanen kegeluhenna. Tuhan, i bas paksa genduari enda pe, khusus kami ertoto nandangi pemerintahan kami, Bapak Joko Widodo, Tuhan, kerina kabinet-kabinetna Bapa, nandangi kerina pemerintahan kami, Tuhan, gubernur, wali kota, bupati kami, Tuhan, lurah, kepling kerina Bapa. Tuhan, Kam si mereken ia kerina sehat mejuah-juah. Tuhan, pemetehNdu si jadi pemetehna, segelah kerina program-program si ilakokenna, Tuhan, nambahi kiniulin guna kerina rakyat-rakyatNdu, Bapa. Bereken pe kerina pemerintahenNdu enda, Tuhan, guna banci ngelai arah kepemimpinenna secara luar biasa, Tuhan. La ia ngukurken kerna keperlunna, tapi tek kami, Tuhan, arah kepemimpinenna, makana ia ngelai guna Tuhan saja. Tuhan, i jenda la lupa kami ertoto nandangi kerina, Tuhan, si muat bagin guna keselamaten bangsa ras negara kami, e me gugus tugas kami, Tuhan, dokter ras kerina perawat-perawat, Bapa, si ikut nehken pelayanenna, Tuhan, si berkorban nyawa, Bapa, guna kerina korban-korban COVID-19 enda, Tuhan. Tuhan, Kam si mereken mana kerina gegeh kesehaten si luar biasa. Tek kami, Tuhan, Kam la lepas tangan nandangi kerina anak-anakNdu enda. Ipasu-pasuNdu pe kerina jabu-jabuna, Tuhan. Kam si campur tangan i bas kerina proses kegeluhenna, seh maka, Tuhan, pelayanenna e la sia-sia, tapi tetap nama kemulian guna gelar Tuhan si badia. Tuhan, nandangi kerina korban COVID-19 enda pe, Tuhan, baik si PDP, ODP, Tuhan, baik si enggo positif pe ya, Tuhan, tek kami, Tuhan, la nadingken ia kerina, tek kami tan Tuhan si menjamah, seh makana Tuhan kerina banci ndatken kesehaten ras kejuah-juahen si rehna i bas Kam nari. Tuhan, endam pingko-pingko kami, tek kami Tuhan, makana pertoton kami enda ipasu-pasuNdu, seh makana Tuhan, kami kerina banci ndatken kejuah-juahen, kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. I babo kerina si enda Tuhan ialemi Kam kerna salah lepak dosa perbahanen perukuren ras pengerana kami, seh makana Tuhan kami tole banci ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Labo peraten kami Bapa, peratenNdu kap si jadi. Reh kami ku Kam erkelangken Tuhan kami Yesus Kristus, si ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami duri si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin.